วิปัสสนานี่เมื่อเดินมาเห็นว่าร่างกายเดินอย่างนึกว่าเราเดินอุปทานขันธ์ยึดมาทุกภพทุกชาติที่เกิดมาว่าเราว่าตัวนี้เป็นของเราแต่วิปัสสนานี่เห็นว่าร่างกายเดินอวัยวะเดินกันไปทุกส่วนที่เป็นร่างกายนี้เดินกันไป So when you practice vipassana, when you walk about, you should see that this is the body walking. Don't feel like, oh, I'm walking, but just observe the body walking. Observe the skin, the bone, the flesh, internal organs moving together in a package. เพื่อทำลายอัตตาที่ยึดว่าตัวเราออกไปให้เห็นความจริงว่าเป็นเราไม่ได้ทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงสลายไปตลอดกาล So that will help decrease the attachment and identification that this body is self, because all these parts, body parts that we just went through this morning, when you look at it, they all existed on their own and continue to change relentlessly, and it's nothing that you can control at all. เวลานั่งเห็นร่างกายนั่งอย่าถือว่าเรานั่ง As well, when you sit, see that the body is sitting. Don't think that I'm sitting. สมมุติว่าร่างกายสมมุติผู้หญิงผู้ชายสมมุติว่าเราเขาคนอื่นเป็นสมมุติขึ้นทั้งหมด Our conceptual mind, our conceptual thought would tell us, would have us believe that that which is sitting is me, and then there is across on the other side you can see there's male, female, but that people who are older, younger, and whatnot. Some are attractive more than others, but those are just conceptual mind. มันลึกเข้าไปเรื่องของขันธ์เรื่องของธาตุเรื่องของอายตนะที่มาประกอบกันอยู่ And the Buddha had taught us to examine deeper from the typical conceptual mind perception. When you examine this body, you could see different body parts. You can see that they're made out of different 4 elements. They're made out of the 5 aggregates, which is body, feeling, sensation, memory, mental volition, and consciousness. So in these label that we call human, when you break it down, there are many other layers that is actually all combined into just different phenomena running, existing on their own. มีธาตุ18ธาตุที่เราต้องเรียนรู้เพื่อเดินให้เห็นยืนให้เห็นนั่งเห็นมีตาธาตุรูปธาตุวิญญาณธาตุ3 And part of that experience, when we break it down, it also can be the 6 sense sphere. The 6 sense spheres can be broken. So basically, how we experience the world is either through, sight, taste, touch, smell, and sound, and then the mental experience. So when you break it down, to experience sight, what do you need? You need the eyes as a physical receptor, and you need sight or objects to see.
and then you need the eyes consciousness. So that's each of the six sense sphere. There are three elements. หูก็ธาตุเสียงก็ธาตุเสียงก็ธาตุจมูกธาตุลิ้นธาตุวิญญาณธาตุลิ้นธาตุรสธาตุวิญญาณธาตุกายธาตุธรรมธาตุวิญญาณธาตุใจธาตุอารมณ์ธาตุวิญญาณธาตุ368ธาตุนี้เป็นเครื่องอาศัยรับรู้เท่านั้น And likewise, in order to hear, you need the ear, which is the physical receptor, and you need the sound, the object of hearing, and then you need hearing consciousness. Likewise, the same thing with smell, with touch. So all of these parts has names in the Pali that the Buddha used. So similarly and same as mind, in order to be able to perceive mental states, you need the mind, and then you need the mental consciousness, and you need thoughts or feeling. So all of those altogether are 18 different pieces. What we call, Luang calls 18 thát, 18 elements that allow us to be able to experience the world. ต่อไปลุกขึ้นยืน Please stand. ให้เห็นร่างกายยืนอย่านึกว่าเรายืน See the body standing. Don't think that this is me standing. เราพบอนัตตาทุกเมื่อ If you reflect, keep your mind in that way, you may be able to realize the truth of anatta, of non-self, at any time. เริ่มต้นนี้ให้เห็นว่ากระดูกยืนอยู่เนื้อหุ้มกระดูกยืนอยู่หนังหุ้มเนื้อยืนอยู่ So at the beginning, see again that this is the bone, a skeletal structure standing, and see the flesh enveloping the bones. See the skin enveloping the flesh. ทุกสิ่งที่มาประกอบเป็นร่างกายเป็นชีวิตให้เห็นเป็นธรรมดาธรรมชาติของเขาไม่ใช่เรา So all the elements that come in to support this life is numerous, and so everything that we have here, just part of life. It's here sustained by different elements of nature, and will be here for a while. We don't know when. So see that just as part of nature, part of the elements. It's just life. ต่อไปออกเดินระยะสั้นๆการเดินจงกรมนี้ช่วงตัวของเราหนึ่งหรือว่า4 ศอกอย่างสูงอย่างมาก4 ศอกของเราเดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเห็นร่างกายเดินอยู่เนื้อกระดูกเดินไปหนังหุ้มกระดูกเนื้อหุ้มกระดูกเดินไปหนังหุ้มเนื้อเดินไป So next you can go out for a walking meditation. So in walking meditation, you should find a spot no longer than the length of your own body, or about 4 or 5 feet, and just walk back and forth, seeing the body walking, seeing the body as a skeletal body walking, or seeing the flesh envelope body walking, seeing the skin envelope body walking. ต่อไปออกเดินนิดหน่อย ให้เดินกี่นาทีคะหลวงพ่อ ไม่เดี๋ยวค่อยบอกให้หยุดแล้ว ให้ไปไกลไหมคะหรือว่าให้อยู่แถวๆนี้ แถวนี้บริเวณนี้ So don't go too far, maybe find the space around here. ล่างก็เดินได้ หลวงพ่อจะส่งอารมณ์ปะคะ ถ้าชม So don't go too far. He's gonna give in more instruction in walking. So just outside, inside. Just open the door. จ้ะ Walk in here. ข้างล่างก็ได้บนก็ได้ตอนนี้เราทุกคนเห็นว่าร่างกายกำลังเดินอยู่ So see, as you start to move away from your seat, see the body walking. ร่างกายนี้ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมอากาศ5 อย่างเป็นชีวิต
the body that is made out of the 5 elements of nature, from the earth element that give feeling of solidity, water elements, the fluid in the body, fire elements, heat, temperature in this body, and air elements in the body, as well as space. เดินที่สุดก็เดินไม่ได้ เดินจนหมดการเดินชั่วชีวิตหนึ่ง So this body is walking, and it will continue to walk until when it become incapacitated. It become until we die, basically. สุดท้ายนอนไม่ลุกชาติหนึ่งนอนไม่ลุก So one day, this body will no longer be able to rise up. ตอนนี้วิญญาณเราอาศัยชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ And our consciousness is abiding in this body, in this life. วิญญาณเป็นธาตุอมตะไม่ใช่ตัวตนเป็นธาตุอมตะเป็นธาตุที่ไม่ตาย The consciousness is the elements that is deathless. But it's not personal. There's no. It doesn't even belong to us. It's also another element of nature, but it's not. It doesn't die. ส่วนร่างกายทั้งหมดนี้ตายทุกชาติ But the body dies all the time, and it dies at the end of each life. Every lifetime we might have. หมดอายุธาตุที่ก่อให้เกิดเป็นร่างกายแล้วสลายตามเดิม When the life of all the elements that come together to cause this body to be alive, to exist, when that life force ends, then the elements will disintegrate and go back to their original conditions. เมื่อก่อนเราไม่ทำวิปัสสนาถือว่าร่างกายของเรา Before we practice vipassana, we think that this body is ours. This body is mine. เราเย็นเราร้อนเราหนาวเราเย็นเราร้อนเราหนาว And it thinks that this body, when there's a cold and they feel like, oh, I'm cold, or I feel hot. เราปวดเราคันถือว่าเป็นตัวเรา And or, oh, I have pain, my back ached. Everything that arising in this experience, we take it as ours. เวลายืนในร่างกายยืนอยู่ So as you stand, see this body standing. เวลากลับหลังก็เป็นร่างกายหมุนกลับแล้วก็เดินต่อ When you turn around, see the bodies turning around. เห็นว่าธาตุนี้ที่ประชุมกันแล้วมีอายุเมื่อถึงอายุไขก็หมดไป See the body that it comes into being because all the elements that come to support it. It's kind of like a composition of different elements made into different chemicals that then turn into different parts of the body. But once that life force ends, then they will disintegrate. แต่เรายึดเป็นของเรานั้นยึดเราเองตัวจริงยึดไม่ได้เขาเป็นอนิจจังเขาเปลี่ยนแปลงอยู่ We may think that these are our bodies, but it's actually our own misunderstanding. In truth, this body is just the body. They function according to the law of nature. เห็นว่าร่างกายนี้มีลักษณะว่า3 อย่างไม่เที่ยงมีแต่ทุกข์วุ่นวายไม่มีตัวตน So
So you could see that the body is subject to the law of nature, the three characteristics of existence, that they are, the bodies are impermanent, they keep always changing, and they are dukkha because they are hard to bear, they are unreliable, and then they are also anatta, it's not self. They're just born out of nature, exist according to nature, go away according to nature. ตอนนี้เราเข้าถึงอนัตตามีชีวิตร่างกายแต่ไม่มีตัวตน So now we are in the understanding of anatta, whereby our life continue. There's life, but there is no one who are possessing it, no one owning this. เป็นต้นเหตุของให้เกิดราคะรักว่า ร่างกายเราตัวเรารักคนอื่นรักไปยึดไปถือ So with that understanding, we are less likely to be attached or hold on to or be fond of the body, our own body or other people's bodies. เป็นเครื่องอาศัยของวิญญาณชั่วคราวพบหนึ่งชาติหนึ่งแล้วก็สลายไป This physical body is sort of like a house, the place that house consciousness just for temporarily. So one lifetime, then we might have one body, and then the body will come to an end, disintegrate. This go back into nature. เราเห็นเขาจนเคยชินอัตตาถูกถอนออกอุปทานขันธ์ที่ยึดว่าตัวเราก็หายไปอุปทานขันธ์ทั้งห้ามารวมกันเป็นตัวทุกข์ว่าเราทุกข์ When you see the bodies and understand the true nature of all our experiences in this way, it will help letting go of attachment and clinging. เห็นก็เดินเรื่อยไปหน้าไปหลังก็เดินเห็นร่างกายเดินกระดูกเดินไปเนื้อกระดูกไปหนังหุ้มเนื้อเดินไปอวัยวะทุกส่วนที่นึกได้ผมขนและฟันหนังทั้งหมดอาการ32อย่างนี่นึกเห็นว่าชิ้นส่วนประกอบกันอยู่
So see the bodies walking. See the bone, the skeletal body walking. See the flesh enveloped body walking. The skin enveloped body walking. Think about the body and all the different parts of the body as much as you can, from the hair, tooth, teeth, skin, nail, different organs. Ask yourself whether they are really who we are.
แล้วไม่เห็นเขาทั้งหมด เห็นเขาเดินก็ยืนก็หมุนตัวกลับเห็นเขา See your body as if it's something else, like it's the body. Just see the body moving, turning around, stepping. ญาณผู้รู้ใสบริสุทธิ์รู้เห็นสิ่งไม่บริสุทธิ์ See it walk, see it moves. See the seeing is coming from clear seeing. It's like jnana or the wisdom seeing. See that which is impure, but in the distance. ร่างกายก็เน่าเปื่อยของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ This body is dirty, impure, and is subject to deterioration. All the food that we eat turn into energy. There's waste that's gonna need to be released. All the cells are getting older and again being replaced. It's a cycle of flux. นึกความรวมว่าเราเป็นเด็กถือว่าเราเด็กตัวเรา ผู้ใหญ่ก็ว่าเด็กของเขา ลูกหลานเขาอยู่มาก็สลายไปหมด เป็นหนุ่มสาวมายึดอีกช่วงหนึ่ง ก็สลายหมดอีก เป็นคนแก่ยึดอีกว่าเป็นคนอายุมากแล้วก็สลายอีกยึดอะไรไม่ได้ทั้งหมด So you reflect on how you used to be attached to your body when you were young. Where's that body now? That our child body, where is it now? And parents will also attach to their children. The children that is also in flux. They're changing all the time. And as they get older, as we get older, if we attach to our body, the older version of the body, it's still not stopping there. It's continue to change, continue to get older. เราเห็นรู้กับรู้สึก ผู้รู้อยู่ว่าเคลื่อนไหวกับรู้สึกเคลื่อนไหวเท่านั้นรู้กับรู้สึก Just bring your awareness to just the two parts, the part that knows, and the subtle feeling of moving. ตัวรู้คือญาณรู้ผู้ถูกรู้คือร่างกายและธาตุทุกส่วน The knowing is the knowing elements or the consciousness, and that which is being known is the body, the subtle feeling of the body.
ก็เห็นอนัตตาชัดเจนเดินเหมือนเราไม่มีตัวตนเดินนั่งมันไม่มีตัวตนนั่งแล้วก็ถึงอนัตตา who notice anatta clearly, walking like that as if there is no one walking, sitting like there is no one sitting. การเดินนี้ไม่กะเวลาทีเดียวถ้าใครจะนั่งก็นั่งได้นั่งตรงไหนก็ได้นั่งที่รวมนี่ก็ได้ So we didn't time or have specific time for walking meditation. So at any given point, if you like to stop and sit down or stand up, feel free to. บางคนก็ปวดหัวเข่าเดินมากไม่ได้ Some people have physical condition that is not very conducive for walking. รู้ศึกษาเห็นจริงรู้แจ้งความจริง
ให้หมดแล้วค่อยปล่อยวางเอาเองทีหลัง So it's important to investigate and see the truth clearly. And with the understanding of the truth, you'll be able to eventually let go. If it's not today, don't worry.
มีใครเดินต่อก็ได้นั่งบางทีเดินต่อเห็นแจ้งเห็นจริงกายเบาใจเบาก็ได้ก็เดินไปเรื่อยๆ Feel free to continue walking if walking meditation suits you. If you walk and it feels great and it's light, then feel free to. Otherwise, you can come back to your seat. เข้ามานั่งเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเบา You can come back to sit anytime as well. ตอนนี้ก็มากำหนดเดินเห็นร่างกายเดินกระดูกเดินไปเนื้อกระดูกไปหนังหุ้มเนื้อเดินไปให้ดูอย่างที่บอกมาแล้ว So right now we are in the stage where you walk and you see the body walking, see the skeleton body walking, see the skin, the flesh enveloped body walking, see the skin enveloped body walking. ขันธ์ก็แสดงตามเรื่องของขันธ์เราอย่าเป็นทุกข์กับขันธ์เวลาเขาเป็น So the body will express its own, expressions. Maybe you might find aches and pain. You might find feelings, thoughts arising, and just these are different functions of what we call our body or our and mind are functioning. So don't worry. Do not feel distressed. Just noticing. ตอนนั่งเห็นร่างกายนั่งเห็นแล้วก็เรานั่งธาตุก็นั่งกันอยู่วิญญาณแค่อาศัยความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดกาลเห็นเขาเปลี่ยนแปลงเราไม่ยึดว่าร่างกายนี้ของเราถึงเรายึดก็ไม่อยู่ให้เรายึด And as you sitting, see the body sitting. The body that is a temporary abode for the consciousness to reside, and it's constantly in flux, changing. So don't worry, don't attach to it. Even if you attach to it, it won't attach to you. One day this body is going to go a separate way. หยุดมุ่งหมายการปฏิบัติของเราอยู่ที่ญาณรู้ว่างใสบริสุทธิ์ The objective of the practice is to cultivate the wisdom mind
and abiding in the feeling of emptiness, clarity, and purity.กำเนิดเดิมเมื่อก็มาเป็นขันธ์พร้อมก็ไปยึดว่าเรามานานตั้งแต่เดิมตอนนี้เรามาคลายออกโดยการเห็นว่าอาศัยกันอาศัยรู้กันไม่มีอันใดเป็นเราเป็นแค่ความรู้สึกของขันธ์ We have long misunderstood and taken that this khanda, this aggregates, the 5 aggregates that come together and made up of this body and mind is our. So today we are untangling that misunderstanding. ความรู้สึกร่างกายที่เราต้องกำหนดเขาเป็นเทวดาก็มีแต่กายรู้สึกเป็นพรหมก็มีแต่กายรู้สึกอารูปพรหมมีแต่กายรู้สึก So the subtle felt sense of the body is what the different beings with even subtler body also experience. The Deva, they may have celestial bodies, but they also have this felt sense of the body. And the same thing for Brahma in the Brahma realm. They will have subtle felt sense of the body.